ខ្ញុំប្រកាសណាសូមនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃបរតនត្រ័យមានព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជាទីពឹងទីរលឹកស្មើដោយជីវិតសូមនមស្ការចំពោះព្រះសង្ឃខ្មែរទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសដោយសេចក្តីរាប់អានពីខ្ញុំបការណាគង់នៅប្រទេសស្វីសនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះសូមចរើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសផងដែរ នេះជាទិដ្ឋភាពថ្ងៃទី1នៃកម្មវិធីដ៏សំខាន់គឺកម្មវិធីធ្លាក់តកបើមានកម្មវិធីអីសំខាន់ខ្ញុំគឺកម្មវិធីធ្លាក់តកថ្ងៃទី1ខ្ញុំថ្ងៃនេះគឺត្រូវថ្ងៃទី9ខែធ្នូឆ្នាំ2022នេះគឺជាតកធ្លាក់រវិដវិញគឺជាទិដ្ឋភាពនៃតកធ្លាក់អាត្មាឆោនេះគឺឆោនៅក្នុង បរិវេណនៃវត្តស្វីខេមរារាម ដែលវត្តជាទីកន្លែងអាត្មាគង់នៅ ហើយឃើញថាតកធ្លាក់ច្រើនមែនទេ ថ្ងៃទី 1 ប៉ុន្តែតកធ្លាក់ច្រើនញោមនេះ កន្លែងអាត្មាឆោនេះ មាញ់គឺខាងឡានរត់គេមកឈូស ព្រោះមកសន្ទុះ ប្រហែលជាមួយម៉ោង 2 ម៉ោង មុន ឡានរត់គេមកឈូស តែពេលនេះ ប្រហែលជាមួយ ម៉ោង នេះទៀត គឺតកធ្លាក់ពេញទៀត ព្រោះ តកធ្លាក់ពេញ អស់ ព្រោះ ចាំមើលថាបណ្ដៃថាថ្ងៃនេះជាថ្ងៃទី1អាត្មាយប់មិញប្រហែលជាកាលពីយប់ប្រហែលជាតកធ្លាក់ប្រហែលជាម៉ោង3ឬម៉ោង3គឺចាប់ពីម៉ោង3យប់មកធ្លាក់ឬមករឹកបន្មោង3ក៏ម៉ោង2ដែរព្រោះអាត្មាសឹងម៉ោង12យប់យប់មិញព្រោះម៉ោង12យប់អាត្មាសឹងអត់ទាន់ឃើញមានតកអេធ្លាក់ទេក៏ថាឃើញប៉ុន្តែ2ថ្ងៃមកហើយពី2ថ្ងៃ3ថ្ងៃមុននេះគឺព្រឹកឡើងមានតកសសម្ព្រុះសសសតិចតិចទៅប៉ុន្តែ យើងមើលតាមម៉ូតូនិយមយើងមើលតាមការព្យាករណ៍របស់រដ្ឋគេគេថាអាទិត្យនេះថ្ងៃសៅរ៍ឬក៏ថ្ងៃអាទិត្យនេះធ្លាក់តកអីបងគឺថ្ងៃសុក្រថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃនេះគឺនឹងធ្លាក់ក៏គឺធ្លាក់មែនយល់គឺធ្លាក់តកមែនបងនេះជាអាត្មាឈរនេះគឺមើលញញុំមើលដើមដើមឈើនៅទីនេះគឺតកធ្លាក់អស់ហើយបងហ្នឹងហើយដើមឈើនៅទីនេះនេះជាប្រភេទដើមប៉មប្រភេទដើមស៊េរីប្រភេទដើមប៉មអីនៅទីនេះគឺ តកធ្លាក់អស់ហើយបងអត់មានតកណាដែលអត់មានដើមឈើណាដែលមិនមានជាប់តកទេបងគឺតកទាំងអស់បងនេះគឺអាត្មាឈរញញួរហ្នឹងគឺតកច្រើនមែនទែនបងហ្នឹងហើយតកច្រើនយល់ហើយញោមសត្វតកបងនេះមិនអានេះមិនដឹងថាគេអាចយកទៅអាចយកទៅនេះបានអត់ញោមទៅតកប្រព័ន្ធបងតក ហើយជាអាចយកទៅដាក់ទឹកសរោញោមណាមានទឹកសរោយកប្រគេនលោករដូវនេះមានតកអីបងមានតកឆាន់បងតកបងប៉ុន្តែតកនេះប្រហែលជាគេអត់ញ៉ាំអត់ឆាន់ទេញោមអត់ហូបអត់អីទេអត់មានធំអីទេញោមធំធម្មតាធម្មតាបងវាអត់មានអីបងវ៉ះជាវ៉ះបង បងគឺចាប់ពីថ្ងៃនេះទៅគឺតកធ្លាក់ខ្ញុំតកធ្លាក់ច្រើនមែនទែនបងហើយអត់វត្តអាត្មានេះជាវត្តនៅជាប់នឹងភ្នំអូសដៃអាត្មាចង់ស្ពឹកអស់ព្រោះតកច្រើនបងចឹងហើយចាប់ពីថ្ងៃនេះទៅគឺតកធ្លាក់រហូតហើយញោមតកធ្លាក់អាត្មាមិនចាំខែទេមិនដឹងថាតកធ្លាក់នេះអរិយាពេលប៉ុន្មានខែនៅក្នុងប្រទេសស្វីស ក៏ជាជិតដល់ពេលវេលាដែលជាថ្ងៃដែលអាត្មាបានមកជន់លើទឹកដីស្វីសដែរព្រោះអាត្មាបានមកជន់លើទឹកដីស្វីសកាលពីចុងឆ្នាំ 2021 ព្រោះចុងឆ្នាំ 2021 ជិតខួបមួយឆ្នាំហើយញោមថ្ងៃទី 13 ខែធ្នូនេះឆ្នាំ 2021 គឺអាត្មាបានមកដល់ប្រទេសស្វីសព្រោះបានមកដល់ប្រទេសស្វីសជាលើកដំបូងព្រោះហ្នឹងហើយ ជាលើកដំបូងអាត្មាបានមកដល់ប្រទេសស្វីសដល់ថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃទី9ដល់សល់តែ4ថ្ងៃទៀតទេជាខួបនៃការមកដល់ដែលអាត្មាបានភៀសខ្លួនមកពីប្រទេសកម្ពុជាមកប្រទេសថៃមកពីចេញមកពីប្រទេសថៃមកដល់ប្រទេសស្វីសនេះគឺខួបជាតិមួយឆ្នាំហើយខែដល់ពីរនេះជាតិមួយឆ្នាំហើយបងហ្នឹងហើយបើន័យថាមិនទាន់សមទេការរនៅលើតកនេះ ប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយគឺការពារអាត្មាមករបូងក៏មករនៅតកនេះដែរ
chừng bàn mau đợt tờ con này đây rồi chẳng hay chân năm đấy chỉ chân năm tp này đợt tờ con đẹp mà bàn một căn tin này bộ một một nơi tin này cứ chân năm tp ấy chỉ chân năm đây chừng khởi tờ con thế ạ bọn tây mình chậm lại tí nhôm nơi không tầm bàn rộp cái đây nơi tầm bàn bật tì thì chẹt đây chỉ bật tì để miền tờ con nó cứ khi mình play tì play cứ play từ bắc chi chôn cam bắc chi dương đây chỉ bật tì đau đây dương mà đây ban khơi từ co thề đôi phía ban đôi số một từ co nhanh nhóm từ bộ phía cái đôi tam cái lấy play thằng đây bờ sân mình miền lan chu bờ sân mình miền chạm bờ chạy tế cứ đời này rồi từ cả chấm này bờ chia ra đã tam play từ mấy này hay từ cả chấm này lan chia ra nó mấy chu từ co bố mà ngay chu pi đòn bay đòn như thế của này cứ chia từ tập hiệp từ co thề chia ra mình tên bố thông mà na thề ngày thì mua chứ mình cua thề tràn nhé bố còn đây này thề mất thề tràn tầm nói nhiều nơi tam đam chơi nơi tam mà ti cái lan nia nia cứ sát đất cọ nhiều bố nơi sát đất cọ thằng ao bố nhiều mơ nơi sát đất cọ đom nơi kia rót kia tập chu bố kia tập chu bằng mấy cái mao chu tập cọ đấy bố chu tập cọ này sát đất cái này cái lan nơi kia chu bố cái lan này kia chu đúng bố hay cái chú ấy dạ cứ chia cái này để cái chú bố nên ngày bố hai thay nét mà từ vật từ sự rich phong từ promien cam vịt size của cam vịt size này nó này buổi chẳng hay nhìn vô mà so mà mờ tự tập hiệp chung vinh này vật suy camera ram bố mờ tự tập hiệp chung vinh này vật suy camera ram đó khi nãy bố đời xa tự tập hiệp này chung vinh đấy cứ popping từ đây từ cọ tràn thành tên bố nên nhìn vô bố khơi nhảy cái này na có miền tây cọ đấy nhiều tam pleu tam na cái đó cứ po pin tây tây cọ bố nhiều mất sợi tây cọ sợi tam đong bố tây cọ tam đâm chơi tam sợi lắc chơi tam pleu tam ấy đứng sợi tây cọ thằng ao bố này nhiều mất ai tây cọ thề prong priet mau à bố này pleu vợt tham á bố pleu vợt tham á có sợi tây cọ đấy nhiều mất cứ tự co sắp tìm đoàn bố đó coi bố nghe cứ sắp đây tự co nhiều hay lan cái kia chú tự co đây bố lư tìm lấy lan hay ta tìm bố tia tìm bố lấy cái sắp đây tự co bố để xa ra đơn đi ra đơn tự co thật lẹ nhiều mơ này dương mà xua chư á nhiều nên là tam sắp lạc chư tam đâm chư tam ấy giờ nào cái đó cứ bố bình tự co tìm đoàn nhiều bộ dựng đá cái dựng đá này lưu tự co đấy bố như mới sợ để tự co bố thật lẹ pin pin mới nên bố đi ở sân bay tay khoảng phía vót cái pô pin này tự co đấy bố nè đam Christmas đam mây nè cứ tự co rung bọt chung vinh nữa bố đam chơi mui mui cứ so sánh pro sợ tự co nhưng mà tự co crash mình tên bố thật lẹ tâm mà là nghĩ mạnh gió bố lẹ dạ bố này dạng bố đào coi mà cho chung vinh vân nó sẽ tự co bố tự co thật lẹ chập ngày này tới pù pin lại tự co nhóm lắc chư lấy cái đồ liệt tích bố hãy đào hai ra lấy nhóm đầu tự co như dương anh ấy bà hai bà này được sao ra lấy bố nhiều mà sợ tự co hay đi làn bằng máy làn kia mà chu để xa pleu vòn ấy chia để chia pleu xa thì là nặng mùi đấy hay rót cái chu chương ăn bạc cất lui cất ấy thế của đam chơi mùi muối tự co nhưng mà sát bên tên bố việc là ngay việc đôi ca tự co chứ bố đôi giờ ca tự co chứ nhưng mà tam này ô đào co
chẹn nhiều chẹn một này cọ hai số mấy tông chiết cơ pu pây nơi tao cọ đây bố nhiều bữa sau đây tao cọ sốt tim đom bố là ngay bố ở đây nữa đây tao cọ cứ tao cọ bố ăn miên đây tao cọ hay à tao cọ tê bố sau cứ ở đây tao cọ cứ chấp bắt tao cọ tim đom nhiều bố chấm mưa đây sai chứ em không chấm mưa tao lưng nghiêng tao cọ hay chân nay pây mình đi tim đom bố tao cọ bố nhiều mà đom đom bộ pan pan na này này cái chu hai bố này tít liệt vào đất má sẽ tất cả sắp tìm đong bố cô cứ sum ra rồi đời này cứ sát đôi tất cả nhiều rồi đời này cứ sát đôi tất cả mình tên bố bất chia sát đôi tất cả mình bố xong rồi để tôm chiết cái sư ta chăng chụp tất cả đấy nhú đây kia chia từ tập hiệp tất cả hai tất cả hai bộ này người tất cả chia ra nhú tất cả chia ra nhú mà sơ tăng quy lưu tất cả bố này xong bay tăng quy nó cần quy lưu tất cả đây bố nó cho nên bố dương lai dương là thọt chiên đọc này tí ấy nhớ chẳng hay sân công dương nhìn mới dương priếp thiếp bằng phi sân công Campuchia dương là sân công bởi tí nơi tầm bọn ở Rộp nơi tầm bọn ấy ní ná chỉ phải xa đi nơi bởi tí Sui ní vâng dê bì bởi tí Sui dương đã sơ tha tới cái lấy ná cái phần đây nhũng tới cái lấy ná cái dương sơ tha dương ai thư tế nơi ban dương ở ai cho thư cái lấy như sơ nạ nơi ban này bố sơ nạ nơi ban này xa tầm bọn ná cái miền tế tầm bọn ná cái phần tầm bọn ná cái phần bọn ná xung bây tới phần nông cái ai thư plư cái ai thư plư cắt phần nông cái ai thư plư lưu phần nông cái ai thư tế tạm chương phần nông tăng ấy tế mình khôi chọn bí sư phần nạp phần nông kia bố มันคอยอำเภอสมุนอภิพรมเกตคือพรมเกนสะอาดพรมเกนเมียนดำเชื่อแต่เกนตามจึงพรมก็เนื้อแต่เมียนดำเชื่อเนื้อแต่ไอ้เกทารสานไอ้ละอ้อมเป็นเต้นบ่โดยสารสกุลเกนไอ้เกมันเกิดอำเภอพอลไปย่อยตัวครูนจราดเดกเกิดอำเภอพอลไปย่อยรวมขณีก็โดยเฉพาะเกิดอำเภอพอลไปย่อยรถบักเกจีสำคัญยังให้ปวดเกดรถเนื้อตัวใดนี่เกกรบฉบับเกียร์วัดฉบับจังรถจังเรียนนั้นคือเกี่ยวคลายเป็นนาได้อยู่รถก็คือคลายคือนักลงสวีนี่คือคลายพอดคือคลายจะบาปปุ๋มคลายจะบาปแต่งมันไตรมันไตรธนาโต้มันไตรธนาทมมันไตรนาเมียนมันไตรนากอกาสิกอกรรมกอไปเชื่อชนสวีก็ได้ไปเชื่อชนจำนาสก็ได้ไปเชื่อชนในมอปีปตมอนนี่นี่มอรอนเลยก็ได้สวีจิมมารอยสังเจียเจียงก็ด้อยก็เกี่ยวรบจะบาปสวีต้องเอาขี้ปุ๋มคือกรุ๊ปบาสวีทออกนี่โดยเฉพาะยังทัวร์ไว้มวยก็ได้ยังเตร่แต่กรุ๊ปฉบับต่างนี่สายคือจะทั้งไงทีวีสื่อมนุษย์วะทีวีสื่อมนุษย์คือควบตีโดยจะจัดสับบัวนั่นยังยมวะควบตีจัดสับบัวในกาบังการสื่อมนุษย์วะบังการฉบับสื่อมนุษย์ตามปัจจุบันนั่งยังมีตามไปยังกำนัดเมาปนแต่ก่อนท่าการกีอนุมัติฉบับในขนมอังกาสับจีจีดปฏิจุมวิญญาณพุทธตัวสกอลธาสืบโนจีสืบกุมพูลมวยสำหรับเมดักน้อมสำหรับปฏิจุนตูเตียงสกอลโลตรยอดังตรตัวสกอลธาปฏิจุปรัตเราในกลายนักตัวตมีนสืบโดยขณีตั้งแต่เมียนตั้งแต่ครอตั้งแต่คือตัวแต่อนุวัตตัวแต่สมาพิบขณีแต่แต่กรุบเสกเนื้อตัววิ่งตัวเมาตัวสังคมนั่งรณบันศกประสันบาสังคมยังยังอดอายจะกรุบเสกเนื้อบ้านยังอดอายเอาตุ่มไล่จุ่มมวยจุ่มพวกเนื้อนั่งเนื้อบ้านคือจิมันเป็นเอาชมท่าเจียสังคมได้กรุบเสกมนุษย์ปีโปรสังคมได้กรุบเสกนู้คือเจียสังคมได้เมียนสันต์พิบประเทศได้เมียนสันต์พิบคือเจียประเทศได้เมียนการกรุบสิมโนยังชกชวนผมพอดโดยปฏิสุวิเดย์จะได้ผม
mình men san tập hiệp nên dễ bàn tè nâng mọt đấy là nhìn nhũ mình men dễ bàn tè nâng mọt hay nâng dễ cao bài chia từ rừng lốp xích mình nô từ thứ ba cam mà co đâu cha từ rừng lốp cho đây bị chia chôn cá sấu có mai từ thứ ba cam mà co đâu cha từ thứ ba ông cá sừng cung sừng vơi từ thứ ba mà nên vô bài đây là mình mới nằm nay từ thứ ba nữa là tây tiết cứ ai cho ta bật tây để biên sơn là phía ai cho ta chỉ bật tây đây miền ca cơ rộp xếp nốt cơ mình mên tế bộ bật tây đây miền ca cơ rộp xếp nốt cứ chia bật tây đây đây bật chia chôn tặng ọc nghĩa rồi nè đói bình miền phía phải khai bật chia chôn nâng ruột nâng kia rồi nè bài phía xe mạc nghĩa cái cơ rộp chấp bạp cơ rộp ấy tặng ọc nghĩa chẳng hai bà sân bà bà tê na cả đói mà ra xa là xa là pram nhìn điều ra xa là xa là pram cứ bàn là o chọc chuôn cứ chì bà tê đè miền ca cổ rộp xâm nục bù ca cổ rộp xâm nục có rộm mê nôm oi sân côm nâng miền sân tập hiệp miền sân tập hiệp đi vô bài miền là sân thật sọc sân cung dạng bênh lên bà sân bà bà tế nó miền cá cửa rộp sân mù còn tại bà sân bà khăn ông bà tế mùi đài miền ẩm bơ hương xa chân bà tế mùi đài miền về Việt nì dô bài chân bà tế mùi đài miền ca rầm lộp sất ca rầm lốp sất đầy thư lý ca rầm lốp sất rốt nơi ca rầm lốp sất nơi ca xâm ra chất bọc bổ rốt đôi cho ca bọc chân nào ấy chả đám cứ miên ca bật lòng miên ca xâm lốt cầm riêng cầm hành tặng ơn nó cứ màn oi chmô tha chia bật tê đầy miên ca cơ rốp sất mình nô tê bà sân bà dương tặng ơn khní khăn ông niêm dương chia nền dục bài cái đấy khăn ông niêm dương chỉ bộ rốt khám ai cái đấy bà sân bà dương ôi tùm lấy hình năng dương cổ rộp xích cái nế bà này tha dương rô nơ tọa cái nế nó cứ dương rô nơ bàn sập bài đôi mình miên cho mình miên cho plan mình miên ấy tế cứ rô nơ khổ sử cúm nó bàn sọc chế bị sai cứ mình miên ca rùm lộp xích cái nế tế mình miên ca chập cái nế tùm vinh tùm mau tế lưu lên thăm bà cô nâng bà prit khó chấp bạp bạn kỳ cứ tăng cho bà sân bà cô nâng còn tại bà chân mà tê bà cô nâng mà rì côn nâng vô bài đi ấy rồi xa mơ khơi từng vơ rô bò chôn bà đại ca mơ khơi từng vơ rô bò mê đường nông bà đại ca mơ khơi từng vơ rô bò nâng vô bài nâng phơ mật lõ cứ bà chia chôn khám ai tặng ọc nế dường ọc nế dường miên sức nông ca tò vá dường miên sức nông ca rì côn dường miên sức nông ca bà chân mà tê đồng bây ôi sừng cung chiên muối miền ca vì vợt ở đi chìm rần từ bàn ló cứ đôi xa sừng cung chiên dương ấy dương chơi ôi tầm lại cái gì chơi cướp sực nè ở trên hai tham cơ tha sừng cung tha dương ốc nia dương nâng miền ca sặc xá hay nâng miền ca giọt đăng làm pì ca cướp sực mình hôn đấy chỉ biết sai cứ nên vô bài nâng cua tại Svain Yol cua đã sắc xa ông bị sức mạnh này ở bàn chân bố đề xa mơ khơi những con sự công cam bà chìa rồi bỏ dưỡng mơ khơi từng vơ rồi bỏ nạn này vô bài mơ khơi từng vơ rồi bỏ nạn đặc nôm nó sơ tha nạn đặc nôm đòi đòi avi chìa bố tiang mê đủ nôm trên cổ cơ đòi tiang mê đủ nôm khung sẵn cắt mai chứa nuôn cơ đòi tiang mê phu mê khung mọi pi cái nào pháp chỉ chôn mọi pi ấy nó phi chân sấm bố đòi mê đường nom avi chia hay sấm bố đòi mê đường nom đại do không xa một prà sấm bố đòi mê đường nom đại do ẩm nát như một prà sấm bố đòi mê đường nom đại do tôi để tìm bon sa con ấy nó mau thực bà ruột mau thực bà phải chịu ruột mình mau thực bà ruột đấy cứ mau thực bà phải chịu ruột mau luộc đầy ruột luộc nôm luộc bơi chơi luộc sầm bát thom chiết đại khmer miền đại đôn ta popper bờ khmer dương ba mươi sáu tung ở dương
bây chia mau bây chia bọn là chia đấy cứ tờ bàn bằng plan đời robot đại ca tờ bàn bằng plan đời robot lô hồn sen tờ bàn bằng plan đời cầm bà phu robot lô hồn sen đặt mai cơ tha chia bờ tây muối đời mình toàn miền ca cơ rộp sinh mình thì mình miền tây tham ăn gì thế sum bay tới an tra chia tiền chia cơ bàn lực lao cầm pi sự công cam bị chia pi na cơ chăn na đôi chân chăn na đấy cứ miền ca làm lốp sinh mình thì thôn thôn mình tên bộ rồi chăn hay rất tháp bị bao khmer cái đôi chia nên nhiều bài tiếng ó cua tai nằm khnề cứ rộp sinh mình nu hay đang oi tầm lay mà lơ ប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងចេះស្រឡាញ់ជាតិចេះស្រឡាញ់សាសនាចេះស្រឡាញ់សង្គមហើយនិងចេះស្រឡាញ់ប្រជាជនខ្លួនឯងផងដែរបងប្រសិនបើយើងមិនចេះស្រឡាញ់ជាតិយើងមិនចេះស្រឡាញ់សង្គមយើងទេគឺធ្វើឲ្យសង្គមយើងមានវិបត្តិហើយបងសូមចូលរួមអបអរសាទរទិវាសិទ្ធិមនុស្សអន្តរជាតិមានការគឺមាន ការគោរពសិទ្ធិមនុស្សគឺនាំឲ្យប្រដ្ឋមានសេចក្តីសុខមានការគោរពសិទ្ធិមនុស្សនាំឲ្យសង្គមមានស្ថិរភាពមានការគោរពសិទ្ធិមនុស្សនាំឲ្យប្រទេសជាតិមានសន្តិភាពពិតប្រាកដប្រជាជនហើយនិងអ្នកនយោបាយមានការរក្សានៅសីល 5 ក៏ជាហេតុដែលនាំឲ្យ សង្គមនឹងមានការគោរពសិទ្ធិមនុស្សក៏ជាហេតុដែលនាំឲ្យសង្គមនឹងមានការវិវត្តរីចម្រើនក៏ជាហេតុដែលនាំឲ្យសង្គមជាតិនោះមានការរស់នៅដោយសុខសន្តិភាពមានការរស់នៅដោយការសម្រេចចិត្តយ៉ាងត្រឹមត្រូវយ៉ាងល្អប្រពៃប្រកបដោយសេចក្តីថ្លៃថ្នូររវាងរាស្ត្រហើយនិងរដ្ឋ រវាងអ្នកនយោបាយហើយនិងប្រជាពលរដ្ឋផងដែរនេះប្រសិនបើមេដឹកនាំហើយនិងប្រជាពលរដ្ឋឈប់ប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀនឈប់ប្រើប្រាស់គ្រឿងស្រវឹងឈប់ផ្សព្វផ្សាយគ្រឿងស្រវឹងហើយនាំគ្នាទៅគោរពសីល 5នាំគ្នាទៅអនុវត្តសីល 5គឺធ្វើឲ្យសង្គមជាតិរបស់យើងបានសុខទាំងពុទ្ធសាសនាក៏បានសុខទាំងប្រជាពលរដ្ឋបានសុខទាំងរាជរដ្ឋាភិបាលផងដែរចឹងហើយយើងទាំងអស់គ្នាយើងគួរតែ គោរពសិទ្ធិមនុស្សទាំងអស់គ្នាគួរតែគោរពសិទ្ធិមនុស្សទាំងអស់គ្នាដើម្បីឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាបានសុខសូមអរគុណសូមជម្រាបពរលាបងអឺច្រើនពរញញុំបងបរិស័ទខ្មែរទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសបងនៅស្វីសថ្ងៃដំបូងនៃការធ្លាក់ទឹកកក់ច្រើនបងហ្នឹងហើយពរញញុំមើលទឹកកក់ធ្លាក់ច្រើនបងហ្នឹងហើយ ថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃទី9ញោមថ្ងៃទី9ត្រូវទៅថ្ងៃសុខព្រោះទៅថ្ងៃសុខទី9ខែធ្នូឆ្នាំ2022ពូឯចុងឆ្នាំមកចុងឆ្នាំគឺធ្លាក់ទឹកកកច្រើនមែនទែនបងថ្ងៃដំបូងហើយពូជាថ្ងៃដំបូងនៃការធ្លាក់ទឹកកកហើយញោមពូមកនេះកំពុងតែធ្លាក់ញោមអាត្មាភ័ក្រពីសឹងឡើងឃើញសត្វទឹកកកហ្នឹងណាពូនេះសម្រាប់តាមកម្មនេះនេះទឹកកកធ្លាក់វាថ្ងៃដំបូងញោម ថ្ងៃដំបូងឆ្រើនណាស់មកឆ្រើនណាស់ញោមមិនដូចសមុទ្រតកអីពូចាប់ដើមពីថ្ងៃនេះទៅអីពូដើមឈើមួយមួយសិរតកអីមកចាប់ពីថ្ងៃនេះទៅគឺសិរតកអីញោមសិរតកទាំងអស់ពូហ្នឹងហើយហើយដូចសមុទ្រតកម្ដងអីពូប៉ានេះនៅស្ដើងញោមនៅតែថ្ងៃដំបូងពូធ្លាក់ ថ្ងៃដំបូងនេះចាប់ផ្ដើមធ្លាក់មកហើយបងមកបន្តបន្តធ្លាក់ទៅពីយប់មិញបងប្រហែលជាអាចម៉ោង3អាចម៉ោង2ម៉ោង3ព្រឹកមិញយប់មិញហ្នឹងឯងតែមើលពូមកពីដល់មកអាត្មាមិនទាន់សង់នេះគឺមិនទាន់ឃើញធ្លាក់ទេបងនេះគឺចាប់ផ្ដើមធ្លាក់ហើយបងតកអីថ្ងៃកាលពីថ្ងៃនេះទៅគឺ សត្វតកអីបងក្រាស់បងធ្លាក់កាលណាមួយថ្ងៃនេះធ្លាក់ក្រាស់ចង់កន្លះម៉ែត្រទេញូឡានគេចូលឈូសបងនៅសងនេះតែពេលធ្លាក់តកឡានគេទៅឈូសហើយបងហ្នឹងហើយគឺថ្ងៃដំបូងបងថ្ងៃដំបូងនៃការធ្លាក់តកនៅ
bà tế sĩ nơi tầm bọn phía rì bà hãy cứ phải dạy tu tiên bà tế hết tầm mơ và nà ní cứ dạy cá thịnh tu tiên bà tế bà thọ mà ná bà rì dạy bà mà cả lạc khai để cơ bây buôn đọc ngay muốn cứ thịnh nơi tầm bụt phân hôm mấy khơi miền tầm cọ khá lạp bà nà ní nơi cụp tầm bọn cứ miền tầm cọ tầm ngó hình nhúc này đầm chơ mùi mùi ấy sao tầm tầm cọ ấy bố đầm chơ mùi mùi ấy đầm bòm ấy nó cứ lên khơi sạc bòm lên khơi mấy bòm ấy cứ khơi như tự cọ bòm đó ấy bố đúng ấy khơi như sờ tự cọ sạc bòm đó ấy bố đúng ấy ở quân nhôm bố sọc sọc bài nó kia bố chạp đang thuê tự cọ ấy bố nơi nơi suy